Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no peb tuaj mus ua si puag pem roob na. Peb tuaj pem hav zoov no ces muaj ib tug dej ntws ntawm no yom, tus dej ntawm no ces yog cov dej, dej tha ma xaj li, hais tias dej tawm pem roob los no ces dej nws txhawv puag saum roob na. Toj siab tiag tiag li os, tej no ces hav hnab loj tiag tiag. Saib seb ntawm no ces muaj hav xyoob, lub sij hawm no tsis tau muaj ntsuag yom, tab sis muaj tej niag hmab no toj siab tiag tiag li na. Ntev ntev no mam li tau tuaj ces lam thaij me ntsis rau peb cov ho tsis tau pom tej xyoob ntoo toj siab saib yom. Ho cov twb ho pom pom lawm ces nej tsis saib los tsis ua cas na. Lub zos no ces nyob toj siab tiag tiag li os, hnub no peb tuaj mus ncig ua si pem roob. Ntev ntev no tsis tau tuaj thaij tej niag hav tha ma xaj no na yom, ces rov qab tuaj pom ces zoo nkauj kawg nkaus. Tus dej ntawm no ces nws ntws puag pem lub roob pem los tab sis muaj nplooj ntau ntau los vov rau ces kuj tsis tshua pom hais tias zoo nkauj thiab tab sis mas nws yeej ntshiab kawg li na. Ntawm no rau puag tod ces hav hmab hav ntoo loj loj li no xwb. Sab tim no los muaj hav ntoo loj kawg nkaus li na. Hnub no peb tuaj ob tib neeg tias nrog cov phooj ywg lawv tuaj, cov phooj ywg Thaib no yom, lawv tuaj ua si, thiab phooj ywg Nplog peb tuaj ncig ua si. Hnub no ces so hauj lwm ces lawv lawv nyob hauv tsev ces sib yaum tuaj mus ncig pem roob. Lawv mas lawv nyiam tuaj ncig toj siab na yom, ces lam caum lawv tuaj, ntev no tsis tau tuaj thiab ces caum lawv tuaj ua si xwb. Tej neeg no ces toj siab tiag tiag li os, zoo ib yam nkaus li puag thaum ub peb nyob puag pem toj siab li tiag. Pom tej no ces kho siab zim xwb os. Tsob ntawm no yog txiv cev yom, txiv cev. Tab sis lub caij no ne nws kuj tsis tau siav thiab. Tseem ntsuab ntsuab, ho puag nram tej ntawd ces hav tsawb na, hav tsawb liab, tsawb qus xwb yom. Tej chaw no ces ntxim muaj muaj nas muaj noog heev li os. Cov tsawb no no ces zoo zoo muaj dej nplooj coj mus ua ncuav noj kiag li na. Tus tsawb tom no nws twb txhawv na, nej sim saib seb. Nws twb txhawv, nws twb ua cov txiv tsawb na yom, nws ua cov txiv tsawb tab sis mas nws tseem tsis tau dag na yom, tseem ntsuab ntsuab. Tab sis zoo nkaus nws twb loj loj, zoo nkaus li twb yuav puv thiab. Tuaj tsis ncaj lub sij hawm kom nws siav siav es noj kiag ob peb lub seb qab npaum li cas cov tsawb tha ma xaj no. Tus sab tom no los nws twb txhawv lawm thiab no yom. Ntawm no ces nyob deb deb zos ces kuj tsis muaj neeg tuaj ntov tej tsawb no li ces tsawb ntau kawg li thiab. Tuaj ncig toj siab no mas tuaj deb kawg li na, hnub no peb tuaj ib tav su nkaus. Caij tsheb puag nram zos tuaj nres puag pem ntug kev na yom, ces mam li tuaj ko taw tuaj thaij tej no tuaj ncig ua si. Zoo nkauj tiag, kho siab zim xwb, cov niag me nyuam nplooj tom no mas zoo deb tiag tiag. Tej ntoo no los loj loj tas zog. Teb chaws toj siab mas toj siab tiag tiag li na. Toj siab kho siab zim xwb na. Kuv yuav coj peb mus saib tus dej. Tus dej ces muaj muaj nplooj yom, nws paug paug rau qhov nyob deb deb tsis muaj neeg tuaj saib tuaj tu na. Saib seb nws txias txias heev cov dej no na. Yog thaum yus kov kiag los nws txias txias heev. Cov ntawm no yog cov suab no yom, cov niag suab nyob ntawm tej ntug dej. Saib seb cov niag suab no na, muaj zoo yam cov yus de de coj mus noj yom, tab sis kuj tsis yog thiab. Qhov no rau nrad ces muaj cov niag nroj ntau tsis paub seb puas zoo noj thiab. Nyob rau pem tej dej toj siab ntawm tej qhov chaw zoo no mas nyob tau huab cua txias zias xwb na. Yus yeej hnov tau tias yus ib ce mas kaj lug xwb na yom. Ces kuv lam thaij me me ais li no rau peb tau saib xwb yom, ces yuav mus taug kev puag tod thiab peb mam sib ntsib dua.